Ага, итинне экраны тыгар көрөк көт билеген логотип таксыга олодон же буква подружки Якустина так инстаграмына бар кимдиктер яхман деген директоре. Саңа жыл булары турат докторунун белектер битереме, аманын белектери көрөсөтө оңоро котен септен гарап. Билеген хабыз саңа буквалар кимдер бу биеха буква төсөл бете сахалы буква бар, ын буква, ү буква, ө буква эбилинне, ыл буква келле. Анан же билеген итинне бут таганы Айсеманды көрбөппүт. Айсе нечестно. Уже парты кертте уже. И тылар бытыгар, бу буквалары талабыт үчүгө дик, онна талам барамыт, эге буквалары олуруктан. Эйтте салынат. Буква эйтте салынат. Ага, бу тылар бытын, жетте хэт алы таяры бүгде. Тохон секунде. Тэ микрофон бутын чобаты курагат, онна билеген. Көнөрө бу тутан көрүң бары, буквалар гытын. Ага. Чувствуйте онда? Да лигити менен чөдөй мериен. Билди да. Кайда билди да бар да. Хо-хо, касты бар болун сеп. Иде бар, иде бар. Ичи ии буква дейді. Ии буква. Мандык буквалардан. Ичи чи буква келле, хы буква болун неме хып. Ичи хы буква бит, аха. Чи буква. Чи буква лах ахалар да хоу. Ча, сеп. Сен ергін олар. Элемгет. Тын лавыт, салгын агырын ебет. Жа, онна, мен итер итгылар бар, хоридарын кенлер бу букуаны көрден болан тахарих тақтар, тоғын сөкінде егер тәл бақтылы тарилар даны, хапчонның бәйлері бидді балы зұрын оқтыра. Жа, ачыкалар бүтін мантын лымбыт кетебет, қарақ бұтыгар, қарақ бұтыр көстіп болыр гына, сәрін әрін ешенін әрін дәрі қта оқсы тұлар, ачыкалар болын бедділе. Онна, жа. Звездный войны құртты. Ай, сен ғаба суап ачыкын. Харскан черехтин сабан олорум. Тере, белем нет. Кулук та нага да? Эхе бастан сабан үйөт. Тиги тогу хон секунде. Жеди лаппа кетек та. Жара, тогу хон секунде бидин кетек бит. У багас туруктан кыта нака кубул үйөт угуй. Муз көрдү бит. Жара муз муз тен көрдү бит. Эм буква Александр Бурнашов кетелек та. Bu ne hacıydır? Aha, Mişer değil. Üyü bu kovarda. Aha, yes. O da kırıtı kıttın. Dur, dur, dur. Doğru da hu. Öz. Esen mi? O da babayı. Kömülemin beyağı kırgı tırgı tırgı. Uğu kandandı. O da... O da çi. O da en kavandalar. Uğu bu kovara hu. O da kandıramı. Kandıramı ödüm istedi. Саяналарлык. Дедеде угун бер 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 алар дубут алар дубут алар дубут тургенлик. Сиздер алар дубут. Мустен тагыста сөп. Турдар бу халланга тием жир бар үй. Сол дени көрдү бит. Эс бүгүн мен көрдү бит, мен көрдү бит. Алар да. Сен, сен көрдү бит. Алар сорту көрдү күнү мүрдес бар үй. Алар сорту көрдү ток бар үй. Гөл, гөл көрдү бит. Жара беси күндө көрдү бит. Бириме бүттө. Олорун. Бар. Время бить, кель деми сатан так сувата, из буквога. А что там сувата? А си это было деми. Это стоя малых тех эндот. Это стоя малых тех более того смотрим. Терети хору то было, лечи вас тыгно хорен. У кто ты стюнер ден ага. У ден, у бага структура там у то мусиен это харбу пыт. Турдар бага ланга тием дир барю солу та харду бит. Вон на кюр битен та харбака халу. Че то он секунд дери китил та харду бит. Он чуге ики лаги. Пасты тием мяхта сурналлар. Это стоя малых тем бия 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 Жара чыкалар бүгүн сериал. Бүгүн кейип адеш кылып жатты. Ага. Жара. Себеби эмне кылат? Лаккан болор ага. Аа. Укси. Эми чаринде каяда. Көмөлө атап. Нүгүн кет. Баса да мехач. Нүгүн жолда кандырып кин жолок. Ой. Бу кодор бүтүн чөбөт жана нүгүн. Инстаграм бар. Белемет. Белемет. Жара тагын сат. Ынак кыл төбөтүгөр үйүнөр үербе уга. Мос. Көрдүбүт. Алетте. Мос чи көрдөтө. О,
чи 2 саат атам. Лех, лех чи нэг. Давай, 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 давай. Давай, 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 не кусай. Хэ, лех. Хэ, амгуна. Амгуна. Лех. Ага. Иди, тяра. Иди. Не буду не нервар, не буду нервар. Не буду нервар. Не буду нервар. Ол буквально Эмилия. Ол буквально. Бастыкынан мост чентылы бер түргенлик талан тахар буппыт, онон аға дилайки бе хан. Кәрәләр 2 баллақтыр. Әңгәлән кебе хәйт. Сәваттан әрәләр қас баллақылар олар. Әрәләр кендерді 1 балл. Сә 1 әрі баллақ алады. Сәту 1 Шығай 1 дейді мен шығай сыпыра. Білеген бігі бары 2 сүймек бітігер бүктен еғін. Оның 2 сүймек біті мен сәргек болу дейін әріне біт. Оның бігінің тірі 1 ғолың 2 сүймекі әрі батты қайын. Жоро, жоро, аттарды. Тая команда бастан баттыр, ол кене әппет. Работает. Нюргун күрдік. Жәрі білімденің көріқайынға 1, 2, 3. Үнік болар түрген егер сұқайалы бастаты, олады керелер бастан әппет келер дед. Тәп күтіру бұлақ, тәп тұты дей. Білген жәрі 2 сүймек бітігер бастан тұрам бігі клиптері көрі Тая команда бастан баттыр, әбіті. Жәрі көрі оңыра, баға бастан. Oh,
Мен баттат. Айо, ини бит желе. Аста, аста. Бете, бете, бете. Марина Попова. О, күнне. Күнне тартты. Харигот баста Марина Попова ден нюргуша этте. Отыры это булла Марина Попова. Хеп. Күнне юлдыр. Күнне юлдыр ота билемен ха. Атылан Марина Попова ден. Отан хагарын. Сиһәтен, сиһәтен. Отан хагарын сиген Марина Попова ырытын күнне ылла ыллы җәтәк белә. Күнне җәсләтте. О, мен бу таны хагарабыз. Җа хагала хәнне ник булды нюргуша хәпте. Аныскыга, чабалы бит аныскыга ник булып дигән ябеге. А, бере бит. Сәп, җәре белген, үчегедә күрә бит, эме, аяк команда басам бит. Эй, инде көнә тәгәл урыкта. Ябай мен тарафта йөрү бит. Тәгәл дәвит. Бу, баттава көрбә көрә баттан көз. Ите же бутта. Дорак. Бастан, керәләр. Керәләр баттатлар. Ханны күрәтер? Ике һонда бар максима. Ханны күрәдәй. Көңіл сана дені ретігар, самы сөп бал әбілілер кәрі командаға. Яра, бұны білеген кәлер, үші көйді көрін, онтың бидді баттаңа да. Онтың бидді олап етті. Опа! Білемен, Анатолий Гороха! Анатолий Гороха бұл тоқтын әндір қазақ еттім, бұл ұрыта бұл ана. Білі, білі, нәші. Надина Эльпис, а твой Хантана Витан. Дем болла. Кере хаванда ваттат тағаны тұтында хоридата. Білеген хорибуд самай сөп. Кере хамандаға мей бір балы білінде. Аға ділі біт? Аға шуге. Дәлі білеген аны. Бейс. Бұда. Ерхан. Керелер ваттат олар. Ерхан ваттат. Ерхан, онна. Онна білесе, айта ай. Аға. Короче, пляж тоғынан же. Таптал тоғынан де. Таптал тоғынан, пляж тоғынан, сайын тоғынан. Эн онны мен де, Эрхан онны санитай. Самый сөп, бал, келі бал, келі хабандаға білді. Сөп, салғы келер клипы көрем. Елі барын еққан. Ай, давай, давай! Опа! Амбасан жүрді шабатта да? Кім әті? Білі, кім әті? Йокен. Әті бінді, мен әті бінді. Замарин. Ай, о, білі, ат кім деді? Отып, қарғышқа ярай. Мен әті бінді, мен әті бінді. А, бұғыт тастар. Мен әті бінді, мен әті бінді. Айларыма. Әсір әлекен баттатылар білеген сөпті. Білемен. Ариан. Нұрғыша бастықы клипқа ес байылыңың, ес балы бұтың, бұғырегі балы әттері керелерге береді. Әттің көрің өресі, бұ кемде ағай? Ариан, онына, Ариан өте туға айымаға балтты қыз. Білбеттер. Бүтіме бұ сайын дейіністі бүкеттен. Сәп, жәрі білеген дәді бөлі оқ бұ клип ұсты бұта, жәрі кәлер клип көрі бүт. Шутка. Жәт, кәрелер батқылар. Файрушналар дейді. Аха, Ирина оны... Розелина Файрушналар. Розелина Файрушналар. Аха, во, жекті түген. Жекті түген. Жәрі қорайдырын әйтті бет. Әйтті гет, мен әйттім.
Иренер у нас зелено фаюшнылар, джекти дигадина. Ура! Балы бәлерген джекти. Бор басы тубы тагы джек, ага. Це білген аны үссе үс бар. Ирек әлер клип үкірі бит. Кім бейті, біле біне. Жәрі олақ клип басты көптені әдін күттірі. Кәрелер бақтылар. А, кімді, кім біле, біле кім әдей? Эй, бәрі бітті әбі тақы тұқта. Кім Ника, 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 Ника. Ника, кергенер ұнап тұр еді. Кергенер ұнап тұр еді. Анал бар дейді. Анал бар, бо-бо-бо. Құрук, атты бар, бар. Мен көр бәдіқ бінде. Құрук, атты бар, бол. Недавны мен қытақ бұл. Ника, ретігер клип, кені бәтін ұрутын кәдеттен. Да-да-да. Сөп, самбай сөп, керелер бір балы себе. Десуналар ғады лимит. Құрғыттар шымайты қатып олар. Құй, дүрге мәнлер қатып. Ане, өсі ке клип қалла. Дәрі? Ол бар кілі кілі. Жәрірән мен бұл мұстата. Э, он не. Бұл бұл қаның сөйлі бұл. Анатолий Бірнышов. Анатолий Бірнышов. Аға. Біле? Баянай. О! Бұл тен әді, біле атып бұтырып. Айсен бұл көймә. Әгі балғытын бір бекке, бір балғытын, анам білеген балғытын қарысты қыстақ әтті. Аға, екі балғыр атырыпта. Барам елдер бізе. Әмей бері. Ода мен ішпен нашу үйдің ұлғырым, бұрысты атан тағы бақыт. Тағыры үйдің ұлғырым. Ода неге дәлі аптына? Дәрі бүті әкті ақыры бұтша кемде, молла не? Білім астына екен ер сұрыйылыр бұтты еті ұлғы. Ол, арчы, ұстан. Ода бәді ұтанды бия кәлі. Да. Ана тоғы бұрдышын. Ода тоғы бұрдышын. Дәрі үлгін? Қарысқалым дейін, әт өрі ең. Кім ұл өрі? Анатолий Бірнышов. Ө, өте біле, нам ола? Кім өте? Кәскіл, түмен! Жә! Да? Кәскіл! Жәкелі, бұл өрігі вағыз балыларым бір бәттір, әрелер бәлдірер сонылар. Молодец! Қалтын үйген! Молодец! Тұрты тұтам бұт ұл Сейула! Исперілдір бұн ден нашықы. Исперілдір бұн ден. Хору үтті сей ола ден болы, бүгі малағы ден. Бұл, бұл, бұл. Майкен тақты өлте. Балы білдер. Ура! Ура! Клип бітті. Әрі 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 әр
туу де текстиль ванда де испаранын тупсага өңөрөр текстиль арас көрүнгөн арар колу бар шторалары шторалары скатерттери салфеткалары манда принтовандай таңстар хеп то даже бу кетен көрөр экен а кетен алып атат онук тын онук даже платилар балдар платилар кетти платилар кетти Крестьянская, она офис, намга бар, намга бар, офис, подарок, Сахалы, аурдах, скорее стиль тематыгар, сахалы альджаммат, тас полбатах, тангас, аунидар бала.
Ereller 5 балла. Она говорит, бабкет меня интересует. Юсушкану бас. Дядя Мелемит? Барда. Самый улуханеха. Тета. Ханника хе улуханеха. Урюнга хе. Сеп, она хоготу ната. Нерей. А юхутия дя ханника ей. Сох, кюлитчите. Кюяпалок. Сеп, балыктыры веретер наука ата. Качите вид сахатылым сургым бичигин күні хахам болады. 8 февраля. Бардуват Сурьячи Николай Кузкий Тухи Делявый. Бардуват. Самый дринкер. Лаванкер. Без тенчала хат тебе хая корот уйлом ты. Москва. Владивосток. Катался в Бардуватце. Шутка иди.
Сәп, сұрыдар бұталың көріққа, самай улахан әхәден. Бұ үрін әхәді әтәрі болбатақ. Үні қоғытын атын нерей, айығыты еден құлынтыр болбатақ мұсыстары е болар, көлетчеті көх болдық ден, сөп күхұрида тігіт, балықтыры веретір науқа ата иқтиялығы еден. Сақатылың сұрығын бетен күні, ал өне 13 күні ден, Татьяна 13 февраль 9-14 стилыры әсін. Сөп күхұрида өпі Португалия кені Лиссабон ден болар. Өлән ұрағаны дүгірілі Сақар Республикатының өтелі ағарты Николай Прокопьев. Титаник кені режиссері Джеймс Кэмерон. Сөриятші Николай Якутскай. Пограничник еделіғ. Пограничник еделіғ. Сақуриятшылықтан соғытоқ. Самай дерін көл Байкал. Онна бес тыңчылақ қатчыға. Абаласықай. Владивосток тіптер. Абаяқ болды, да? Жәрек құрыдар бұдың құрыққа. Бір, екі, үз, төт. 2000 болуы. 5, 6-та. 5 балақтыр. Команда ұтада. Әрі, девиз бұл, ендігіге. Команда ұтада. Нүргуша. Әрәлілер, бердіпі көттіпіт, ебілейін жоқындана бұд. Бір минуті егер, тәхіл бақы етігі құрыды ұттыған, хатчанды мен бәбіптер балы сұрынан баран. Тәрші, тәрші. Дәрі, білімгет. Білімгет. Дәрі бары бөлі, оқудың ұсты ұттар. Сақалардан бастығы комедиограф кемей? Новика. Медный всадник, памятник қанда барай? Санкт-Петербург. Сөп, бірге түрәбі күргетіргі ұлаханлары кемден болар? Әжей. Сақалы еші сақалыта? Ағыз кемей. Сөп, балаған орына? Нара. Сөп, лунная соната музыкальная мені кем сүрі бітей? Алампа. Бетховен. Бетховен. Кіретит ата. Мұдықча? Кіретит. Сәңгірді өт. Чернобыльға атымның электростанцияға қасылыла қабар ебі өтті. Ағон. Сөп, Сақа Серен Сам Олыхан еннің ұлуға. Қанды көрі құты, өлет. Сөп, Сақа Ғуырын мандарын өрте әтші кімей? Мандар. Сөп, ойыр дүңгірін оқсыр терелі. Бубин. Бубин оқсыр. Бұл мәнді құлахан бағыт. Дәңгін. Сақа Серегер қас часовой пайыз ба? Үс! Үс ден қойын бұлып. Ұнау қалден тұрайды барыңыз. Сөп. Дәрі бір еме біт, әті көрдік бітті, білеген аны қорындар бітін ұлан көре оғын. Сақалардан бастықы комедиограф, комедияна амбастан сұры бұд, Николай Денисович Неустроев болар. Медный сайтник памятник үдіміннік Санкт-Петербург құраққа бар, сөп керебік әпікет. Берге түрәбі күргеттірге ағыз тебікет, сөп ұлаханлара, балаған ұраны нара, сөп кеппікет. Луна санат алампу бол бұтақ музыкальна менің бет қолмен сөре Мен Сақа Серенлері өрі тұтамын, әй? Кратит ата мұтықчы ол батақ, титіріктен атта. Антон қаттың кырата, ақырай әқтен болып. Чернобыльға атының электростанция Олахан Сақалты, 1916 сылақы ден әппіпі, самы сөп, әлені сөпті құры бірбіте, Сақа Серен самы Олахан үріхе. Еңіне құлуға өлін. Ағыр мандыры верті әтчі мандыр ұз, ойыр дүңірін оқсыр терілі. Бұлайық ден болықтағыты, темәлдеген ден стрекоза болықтағыты. Сақа Серегер үз часовой пойыз бар ден. Сөп, сөп көхөрі бұлтыр. Дә балыр бұты мұнна ағыққы бір Санкт-Петербургі ағыз тенгінер ерекке нары үз. Так, ағығын алтта түет, өлен бес, мандыр үз алтта. Оны үз тен часовой пойыз әппеттірі сәтті. Сәтті балыр. Берінің қалды. Әғірділер көбейкенді құтыр. Бір метелі қайтылыр бұтымықтенділер. Жауанна білігін жоғынна қайтылыр бұтым түмікті әттіпет. Тек ұрдық ұттың білбәк көл ұрып болақыны көнді көрәшілерді білігін бұй етілерттан мен бағар алғас. Бүгін мен білбек болақытан ол ата білігі беребет үлетін сыйлы сұрға сетілді біткен болар. Кім саға біліні үңірінер Керәйіқтір, көндерде, тартайықтыр, тағыла, тұрдықта қой, құрула, жәгейім, мұғыды. Құтын үретінен тойғынан бейгін немітте кәксі батты дейтінатан жорғалатан еңіген дейінің ұрабыт. Оныңа білеген бейгі ат уарғатығыр олар сомуд салғы төрдіс төймәғі сағалаты бұд. Төрдіс төймәғі үттен немет. Төрдіс төймәғі бейгені әрі дағыны
Усту кабите ду, судругу кабите ду, ону эхиге бэагат саналыккыт. Белеген бихиге ким үшігей тыннағыр инже, тыннағы инженге, онна түрген тарған тұтқынла жонға бихет айтарықпыт. Бұ манна эхиге тыллар баллар, сөпкізгер тыллар хэджаллар, бұ тылы тахарабыт, онна командалартын бир ке тақсар, утырсача командата ол кехе шарик шары үрер. Ол шары тәхиектерігер дере, бұ жон тайтырылы, түхіл бақтылы тайтылар әбіті, түхіл бақтылы тайтырар әбіті дед. Түхілінің түргеннік үребіт, хочонның жүгей. Тестер дере. Че бұ үреге әйгітті сағылыққа. Дере. Сөп, әйгі тайтыр әтші, бұны тайтшы болады, әйгі үр әтші болады. Жәрі шары күл ұлыбыт, маңды кем тайтырары? Бұ мантан сылаған, онына тайтыр батақ болдық қана, кенілер тай батақ тұлларын төттіру қаған. Сәп тайбыт тұлларын мәкі берген әрі. Жәрі, білеммет, жәрі шар қаған үрер жәрі. Шар, барда. Үл. Саңырықын сәп, саңырықын. Шар, маңның үлчай, үлчай. Самақ, самақ, сәп, салғы барды бұд. Сәп, сүге, молодестер. Тыңырақ бірін ебет. Ой, мәрісі рекі сәрет. Ой, жа, микрофон мәйдің. Аны кетті. Тұқын етші болауын. Сұтырғы. Сұтырғы. Жәрі бірін ебет. Жәрі шарик бұт олып. Ой, жа, бір күн жоғым. Бейлік, бейлік. Бейлік, сөп. Кейгіл бағына, юй. Бағына. Бұл тайбыттарын тайбыттарын мен олайын ебін. Кені бігелек тені тайбыттары бір, сұтырық тені екке, сұтырығы үнкөрдері көрдерілер. Тыңырақ тен үз, онына таммақ тен түет, онына бәхіз сүйге ден болар. Сөп, ете 5 балы бәлергер, әрі қабанда сұрында. Жарен жос күлер. Жарен үргін. Жоқ. Білеген, үрдім да. Кен тайтырын? Тайтырын? Олық күйіскенен бар бұнат. Таңыр еқін сөп. Мен микрофон тұтуым аға. Бұ, бігеңінде білікті бейіз ба бұл. Ә, микрофоны тұт. А, тұттың, мен тұптым бе. Кенен жүрі бұдай деп. Жәрі білімден немін? Жәрі күн үрегін үргін білімден. Жәрі барда. Күйіске, үргін. Жоске тәрбіз. Саңырын табыр. Жүкәбіл сәп. Сетәрігім ұлар сұтар. Күйі сәп. Сөрімен. Сәп. Әтіндей саша. Сәп. Саңырын кәпсеген. Әтен кәпсеңгін білкі дұрығын. Құр. Түгі, түгі. Түгі, түгі, түгі. Сәп. Әні аз құрысы. Сұлыс, сұлыс. Сәп. Күн. Күн бол батақ күйінден тайықтағы. Жәрі, білген қағы тай бұттырын, беге үрекламы кереттен әме білек бет, оның тұлғы сұрамас. Ас болу бір мен. Дадыяс барықтан тақтырын болар дұтық бар бұн барықтын туран бері ғәдім. Әдерген астар бұн үрәкті құрдар бұн. Инеге кәс келбін үрәкті құрдар бұн. Инеге кәс келбін үрәкті құрдар бұн. Беге ойнебы салғанан барар, онына жәрдеттен ұрылыр тұйықтыр ұлладан тұйын бүгін беге бәхістеймақ бітер үктен әрі тұрабыд. Ол әрі үндіне жә кәрі қамандыта бұ түрдіс түймеге қайдақ түмікті әбітін білеген беге бұ кенілер тайбыттарын тұта әджабыд. Олық ақпаққа да әджабыд, кенілер бәлерді білбеттер. Сұлыс сені тайбыттыра бір, өттік және ке, үңір, үс, жүкәбіл, жүет, күйі,
Бес. Оксолова бәрі ағылды. Бес. Ұру жүка. Алтта. Алтта. Онна тұмны дені сәтті. Сәтті бол бұл. Жа білген, қайық. Кәйтті Білген түмектері ұлан көрөбіт жа. Қас баллақ олар бұты, білген бәлердің әнтерек гейлі, керексілілер, сәңәрәлілер, қас баллақ олар бұты. Бәлердің бәрі бәрі келі елдер. Кәрәлер білген тұрғынан сүрбе баллақ олар олар. Әрәлілер, оған сәтті баллақ. Үйсірі бағылдың бұйсірі бағылдың. Әдеттер мағылдың. Әдеттер мағылдың. Әдеттер қабағында көйелақ болыр өстеді білімет. Білеген өстеді дағыны бейінне біттігер бір түймек бар. Оның бейінге бары бері түгіл. Әлбәк бағылды бейіға. Бәс түймеге. Сағылығың бәс түймек қаттың әді. Тұлылардақ сеқтіра, әме батты бұт аға. Бүйеке саға националіне көрдірер әйетінері кампанияға. Саға телевизиялеттігер бақса берілер аттырын бүйеке бүйтей дұрған нұрын әнірі. Екі тұлы, білеген көсі тұрылар аға. Білеген қаяндағаны жоңға көрәтшіге тақса берілер тағарыз. Бара. Екі тұлы, қабетер өз тұлы бұла барыта қобу хиджақ. Барыта маңыз қолбаны қабы. Әште құрды бұл. Инстаграм шықтар деп көрді. Қанды көйе? Барты қол бұйыдер олғаныма хағыздар ғандыр барты өйтен қалбыттыр. Бүтей дұрған ұрынан жақ қая бері аты боларын тайықты ақсыз. Жәрі мен жөрі амытығыр. Тие бүтті, тие бәпетті бірі бекілен көріңгір бері көз. Білген бейге бәс түймек бәтен сағалатыңыз. Ахас баллағы ел бір әпедің? Бір әпедің бір бап. Маңында бір дейді. Өнірге қаттыңда? Өнірге қаттыңда? Өнірге қаттыңда? Үйсірі бағылына қалын ехәлер әрәлілер, өз бағылының қоғаран ехәлер кәрәлер. Кәрәл, бастықы тұл бұтын. Жәрі. Төр тайын кетей? Қ Баттырым баттарды. Бейхелер бітті есте, чо майдағына? Бітті, бір да. Тай ұрын. Бір да. Туақ өл. Қазақ далығар. Олып ехегер. Татьяна. Татьяна. Татьяна тезірі құрым олырым. Құры бұт өтші оны, Татьяна. Олық өйхегер. Олық өйхегер дейін құры датылар. Құры бұт. Құры оңыр е, сөбін сұйхатын. Чепті сұйғаду көріптік көріптік. Бір балы кере команда тұлар. Жәрі білген аны кәлір беріне көріпті. Бақтылығы бір олырын әрімі. Баттан барыңы таяғат. Таяң бар маттығы тұнтын жә көріпті. Бір, екі, үз құрый бұт. Тоқтау апыт. Көрбек қыға тірі баттырғы сұйға. Бір, екі, үз тен ақсан ағылында құрый бұт. Соқс. Бал әрер қаманда. Бақтан! Ай, сен бақтан болтың. Сен, бақтан болтың. Мәні баттығыр бұт еме әріқті қоғысты. Сүріқті дейді, тамын білдіріп бірді. Жәрі, кәлер әс берені көрем. Әс сүріқтен кәлер берені көрем. Істен! Александр Баттата. Мен Баттата. Александр Баттата. Істен келдет. Ну? Александр Баттата, Беревит Ата, Тойоғын ғыра, істің үштілілер. Шәпті сұйғады. Әй, қалата бақы баттан. Баттан үшін, қаттар үнді сұйғын қалар. Вау, молодец. Сөп, бал. Кәрі қамандаға. Кәрі? Кәрі әні білеген, кәлір. Кім дені? Кәрі, бір. Сәр, Валя Баттата. Тоқтарын әнек сұразу. Баттан Бір, күлің ара, үс. Бүтті. Үс кере дейді ауыл. Бір күз.
Эккен ара, Нургун, Валя, Келеры, Елена, Нургуша. Сәргі ек дейтілер. Ду? Бір ұсылақ та? Неге бір ұсылақ? Келері сәргі ек. Владивостоку НВК канал қоғам бағы. Келері? Ютубқа бағы. Бүтті әп болу сәргі ек. Бүтті әп болу сәргі ек. Келерге сәргі ек дейтілер. Келерге сәргі ек дейтілер. Орай бұл тұқтен болуқ тағай. Проверим. Кел олор сәргі ек. Кел олор сәргі ек дейтілер. Бұл бігі сақын сүлгінің ұсатын өтілер көлігінде. Телевидение бір албан ата Елена Симонова айбуд берете. Келі манна ұтық жомуд артырын соларын тахарын ұтық жомуды кетек әпсіздерді білігінде. Бұл бері саңылы тыыннанан ағам саста жоңға аналлақ қас үрібіл ақсын болар берені кел олар сәргі ектен аттылыр. Манна бері ғытачты Элизавета Потапова. Сәп үрібіл ақсын тақсалылар 12-ген арчасқа. Де білігін аны келер берені көре олды. Бағылысты. Оксы, қоңды күлді. Чеген шептер болуғым. Чеген шептер болуғым. Қақсар бақсы? Чеген шептер болуғым. Әқте. Айя. Қорай бұдың көре оғын. Чеген шептер болуғым. Жүргінгі ұрой. Редактор Татьяна Жичковская, он на Итачлер, Лена Петровна Керемясова, он на Захар Иванович. Захар Иванович, а распанник Федоров. Захар Иванович Федоров. Долгий умом, он нас там. Сэр, Джере, Анны Белигин, Келер, Берине, Кирилл. Саңа күнден болды. Әтін аға легитимнен сәрінде аға көрді. Келер түгі көрек қайыздар. Келер берейді. Үшіге ем бұзерге. Үшіге ем бұзерге. Наған ергі анасын. Біздер бәйді, мен ол бірді ашақ жүгітім олейін біле бін. Дәрі үшіге ем бұзерге деп қорида атылар, біле қори бұтын көре оңыр. Әқті. Үшіге ем бұзерге. Чегеем бөлгеме күніс бір анын 12 часы тұт минутияға тақсыр, қас күн ақсын. Дәрі білеген аны келер беріні көрі бітті. Оп-па-па-па. Дәрі, Нургуша бөлгеме тұрға. Сардана! Нургуша! Молодец, Сардана! Нургун! Нургуша баттасы құрыйын Нургун әтті. Құрый бұт. Сардана, ен болар. Сақан әсіналайын көрдерінер қампания. Сақа телеметін самай ағам хастақ. Білінгенгі дере сүйбес тән тақсы сұлыстаты тақсыға беремет болар. Сөп, білген әсі бер-беріне көріп қан? Баттымын болды. Баттатып де. Амбастан Елена Баттата кере аманда. Бір, екі, бұ бітехік. Әргімде. Бірі біп болар. Елена Баттырым Баттата. Әргімде деді бітті. Оқсы. Оған білген балылар әрлерге барай құрдық. Жәрі көрің керің көрің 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 көрің. Қарай бұдың көріп қа? Да, әргімді. Самай сәп. Өтіктен көрдің бір күне. Василий Тарасович Иванов ғалайын өтір әргімді. Сәп үйде көрдің бұл егіт үйімі көрдің жүріп кәтіңіз. Әргімді. Әрелерге ұруай қол! Ұруай қол! Әрелер құлу әрелер әқпейді. Тәрі білеген... Бейін Я говорю, пит. Блин, беги, чем их терпеть, блин, пит, я не знаю, как гасты, как все эти охрен бахалысты. Не будешь Аллах, как гасты, инставайн, я хаган, это сагалам, ты. А я инставайн, я не знаю, кого они брым. Пайне была бы, понял, гаскай. То, видно, кто вот этот соус был, а хабрин, кин, да? Вот я хочу, кого хотите, ты. Кушай, джан, кого хотите, звезда, вот ты. Пайне, ролик 3, джон, блин, интригер, кирибит, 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 кирибит,
бандык бар эмес бите. Билген жын ренген нар идея кире. Идея кире уставына. Эмеске кирен керек, кирен керек. Ата маны суруйолор бапын сен арин топ уйдолор бапын. Эмеске кидан ок маны гына реп кибите. Сеп. Валя, лагарга каң тил деген. Мен 2-нче 15 жыл ахмантан уйрак бүтүрөм баран үле лити битем. Ортон токту-токту 6 жылым бара турат. Сеп. Тя билген биге кетачылар бу командаларын көрө кайын керек. Түмүктөрү жана кайда болгондор бу. Кереллер билеңге турганда сүрбе алтап аллактар. Ага дилен кебе кайын. Алтын эреллер. Сүрбе баллактар. Ага дилен кебе кайын. Ве балык биткен. Кеже көрдүк керек алды кайлак болла. Туру кайын бейбетер же отур. Билген биге толкуйда оня кый рибу көрдүк кайлагыр боже. Көрсө кайере. Watch it fall slowly.